Rhaglen newydd gyn Llywodraeth Cymru ar gyfer ardaloedd tirwyddau dynodedig, designated landscapes mewn ffordd, felly ardaloedd y Parc Cenedlaethol a'r ardaloedd harddwch naturiol arbennig ydy hi. A mae hi'n cychwyn ar y cyntaf o Fai leni, a mi fydd hi'n rhedeg am gyfnod o 2 blynedd. Mae hi'n rhaglen fydd yn rhoi cyfleoedd i amaethwyr a rheolwyr tir i wneud gwaith cyfalaf ar ei daliadau. Ac yn benodol, da ni'n gobeithio cael amaethwyr i gydweithio hefo'i gilydd mewn grwpiau o 2 neu fwy. Felly arbennig ar gyfer dalgylchoedd afon, ella ardaloedd mynyddig sydd yn cyd-hel neu'n cyd-bori, tiroedd comin a ballu. Felly cyfle arbennig i wedi gweithio mewn ffordd chydig bach yn wahanol hefo'i gilydd, ond i wneud gwaith da ac arloesol ella ar gyfer y tirwedd a hefyd bioamrywiaeth. Mae Ffermio Bro yn dod ar adeg pwysig iawn yma yng Nghymru. Da ni rhwng cychwyn ar SFS ac ar ôl gorffan gwaith cyfalaf trwy glasur y ballu, felly mae'n gyfle da i ni allu wneud gwaith cyfalaf yma yn y tirweddau ar y funud. Yn amlwg, da ni'n gwynebu sgil effeithiau newid byd hinsawdd a colled natur yn ein amgylcheddau, felly mae hwn yn gyfle da i wneud gwaith positif tuag at adfer natur a lliniaru effeithiau newid byd hinsawdd. Felly mi fydd yna swyddogion yn Eryri a swyddogion yna fydd hefyd yn gweithio ar llun a môn yn yr ardaloedd harddwch yno. Felly un tîm mawr, un teulu mawr ydyn ni mewn ffordd. A wedyn dyna fydd yn rôl ni fydd hwyluso'r gwaith yma, tynnu pobl ynghyd, cyflwyno syniadau i rei ella i weld beth maen nhw'n feddwl, ac ymatab hefyd i syniadau sy'n cael eu rhoi ger bron. Y rheolwyr tir sy'n nabod i tiroedd eu hunan ora. Nhw sy'n gwybod beth sy'n digwydd yn lle a sut mae tymhora ac oedd yn ymatab i newid hinsawdd ac yn y blaen. Felly mae'r cyfle yma mewn ffordd i roed y pŵar a'r penderfyniad yn nwylo tirfeiddianwyr i ddod i fyny efo syniad a rhoi nhw ger bron am bethau gwahanol fedrwn ni wneud. Felly fyddwn ni'n edrych ar cefnogi gwaith ar cyd rhwng gwahanol partneriaethau, rhwng ffermwyr. Felly esiampl da ydy ar hyd catchment afon, felly sy'n ni'n gallu edrych ar ffensio ffwrdd darna afonydd, stopio stoc rhag mynd mewn i'r afonydd. Ella plannu coed ar hyd ymylon ar afonydd i sefydlu'r dorlan, felly bod chi'n gallu tir ar anerydiad, edrych ar tynnu i ffwrdd unrhyw sort of invasive species i ffwrdd o'r ardaloedd yna. Wedyn, beth sydd yn topic eitha pwnc llosg ar y funud ydy'r busnes yma efo rhedyn a beth ni'n mynd i fod yn gwneud efo rhedyn yn y dyfodol, efo colled mewn defnydd mewn pethau fel asilox. So, beth ni'n mynd i fod edrych ar potentially edrych ar ardaloedd mawr o ffriddoedd a ydy'r ardaloedd yna'n stryglo efo rhedyn, fysa ni'n gallu edrych ar rheoli'r rhedyn yn mecanyddol i gychwyn off efo, a wedyn dod â rheolaeth mwy cynaladwy fewn dros amser gyda rheoli gyda gwartheg, defnyddio coleri i reoli'r ardaloedd yna, ac edrych yn hir dymor ar bethau. Proses o ymgeisio mynd i fod yn broses eitha syml. Fyddwn ni gofyn allan amdan datgan diddordeb. Y proses yna yn golygu fydd y ffermwyr yn dod ata ni ac rhoi y syniadau ymlaen ac deud beth sy'n nhw'n licio cael gwneud. Fydd yna ffurflen syml i lenwi allan a fyddwn ni wedyn fel swyddogion yn gallu dod allan, edrych ar y gwaith, cynnig cyngor, cynnig syniadau i hangi ar y gwaith a mynd ymlaen o fanna. Fydd yr cytundebau wedyn yn cael ei administratio trwy ni a fydd y taliadau yn cael ei wneud trwy ni hefyd. Felly fydd y pwynt cyswllt yn cael ei gadw yn gyson trwy gydol y prosiect. Fydd y cyswllt rhwng y ffermwr ac y tirwedd yn aros a wedyn fydd y proses syml o fonitro a talu yn dod yn diwedd a pwy bynnag sydd wedi gweithio efo ni yn y gorffennol. Dwi'n siŵr os chi'n cytuno bod ein prosesau ni eitha syml mwyn gallu hwyluso gwneud y gwaith i'r safon ycha. Peidiwch o bod yn bit sysgar os da chi angen sgwrs, codwch y ffôn, neu os da chi jyst amlynwi ffurflen efo datganiad diddordeb, mi allwn ni gymryd yr pethau felly mewn ffordd. Ond y peth pwysig ydy gysylltu un ffordd neu llall i ni gael clywed beth yw'ch syniadau chi a gweld sut ydyn nhw'n allwn ni gydweithio.